Es un excelente actor y mucho de su interpretación dependerá del personaje y de cómo lo califique el director. La verdad lo que yo criticaría a su personaje no es como actor, sino por lo que le escribieron y le pidieron que hiciera. Por ejemplo, ser, que no mató ni una sola mosca, pero luego disparó a su marido y a su mujer. La escena no era lo suficientemente fuerte como para que el personaje reaccionara de esa manera. Quizás esta reacción también vendría de la escena en la que Yaman dice que la engañó cuando se casaron y que se lo merecía si la hubiera golpeado. Pero tiene una larga carrera porque es un buen actor. Relación actor-personaje. El texto enfatiza que la actuación de un actor depende del personaje y de la dirección del director. Un buen actor es responsable de comprender las características y motivaciones del personaje y actuar en consecuencia para representar mejor el personaje escrito. Enfoque de la crítica. La crítica se refiere a las acciones y reacciones del personaje, no a las habilidades del actor. En el texto se afirma que las acciones del personaje ser son incompatibles con el guión escrito y por ello son criticadas. Desarrollo del personaje. El texto sugiere que las reacciones del personaje deberían ser más creíbles y apropiadas para el desarrollo del personaje. Por ejemplo, se afirma que el personaje debería tener una reacción más fuerte cuando descubre que está engañando a su esposa carrera del actor, en el texto se afirma que el actor criticado es un buen actor y tiene una larga carrera. Esto intenta equilibrar las críticas enfatizando los logros y la experiencia pasados del jugador. Se afirma que la actuación del actor depende en gran medida del personaje y de la dirección del director. Esto resalta cómo un actor interpreta a un personaje que también coincide con las características del personaje y su papel en el guión. La crítica se centra en la escritura del personaje y las acciones que se espera que realice. Se ha criticado que el personaje de ser, en particular, no es creíble en la escena en la que dispara a su marido y a su esposa, a pesar de que se la representa como alguien que no mata ni una sola mosca. Esto enfatiza la inconsistencia interna del personaje. Sugiere que las reacciones del personaje deben ser coherentes con su desarrollo. Por ejemplo, se afirma que el personaje debería reaccionar con más fuerza cuando cree que su esposa lo engaña. Esto refleja la idea de que las reacciones deben ser creíbles en función de las motivaciones internas y la evolución del personaje. Se afirma que Slaturkoglu es una buena actriz y tiene una larga carrera. Esto contribuye a una presentación más equilibrada de las críticas, con énfasis en las habilidades del jugador. Destaca que la interpretación de Slaturkoglu depende en gran medida de las características del personaje, el guion y la dirección del director. Esto resalta la importancia de la capacidad de un actor para comprender el personaje y el escenario y reaccionar adecuadamente. Se centra en la escritura del personaje Seher y sus acciones en el guión. En particular, se señala que el personaje es descrito como alguien que no mata ni una sola mosca, pero su reacción en la escena en la que dispara a su marido y a su mujer no es convincente. Este critica la inconsistencia interna del personaje y las debilidades del guión. Se enfatiza que las acciones del personaje ser deben ser compatibles con las características y la historia del personaje. Por ejemplo, se le sugiere que reaccione con más fuerza cuando crea que su pareja le está engañando. Esto resalta la importancia de la coherencia interna y las motivaciones del personaje. Se afirma que el actor ha tenido una larga carrera y es un buen actor. Esto intenta equilibrar las críticas con un énfasis en las habilidades y experiencia del jugador. En conclusión, este texto enfatiza que la actuación de un actor está estrechamente relacionada con el personaje y el guión, y la crítica está relacionada con la escritura del personaje y las debilidades en el guión. También intenta presentar la crítica de una manera más equilibrada, enfatizando la experiencia y los logros del actor. Origen de la actuación, en el texto se afirma que la actuación de un actor depende en gran medida de las características del personaje y del escenario. Esto enfatiza que la actuación de un actor se basa en su capacidad para comprender las motivaciones y el estado emocional del personaje y reaccionar en consecuencia. Blanco de las críticas. Las críticas se centran en la escritura del personaje Seer y sus acciones en el guion. En particular, se señala que aunque el personaje es descrito como alguien que no mata ni una sola mosca, su reacción en la escena en la que dispara a su marido y a su mujer no es convincente. Este critica la inconsistencia en la escritura del personaje y el guión. Consistencia interna del personaje. El texto enfatiza que las acciones del personaje deben ser compatibles con las características y la historia del personaje. Por ejemplo, se le sugiere que reaccione con más fuerza cuando crea que su pareja le está engañando. Esto enfatiza la importancia de la coherencia interna del carácter. El texto afirma que la actuación de un actor se ve muy afectada por la escritura del personaje y el guión. Esto enfatiza que se basa en la capacidad del actor para comprender el mundo interior del personaje y expresar con precisión la riqueza emocional y las motivaciones del personaje. Las críticas se centran en la escritura del personaje y sus acciones en el guión. En particular, aunque el personaje de ser es representado como alguien que no mata ni una sola mosca, se critica que su reacción en la escena en la que dispara a su marido y a su mujer no es convincente. Esto resalta la inconsistencia en el guión y el diseño de personajes. El texto sugiere que las acciones del personaje deben ser compatibles con las características y antecedentes del personaje. Por ejemplo, se afirma que el personaje debería reaccionar con más fuerza cuando cree que su esposa lo engaña. Esto resalta la importancia de la coherencia interna y las motivaciones del personaje. El texto afirma que el actor tuvo una larga carrera y es un buen actor. Esto intenta equilibrar las críticas con un énfasis en las habilidades y experiencia del jugador. En particular, se señala que el personaje de Ser es descrito como alguien que no mata ni una sola mosca, pero su reacción en la escena en la que dispara a su marido y a su mujer no es convincente. Por ejemplo, se afirma que el personaje debería reaccionar con más fuerza cuando cree que su esposa lo engaña. Esto resalta la importancia de la coherencia interna y las motivaciones del personaje. En conclusión, este texto enfatiza que la actuación de un actor está estrechamente relacionada con la escritura del personaje y el guión, y la crítica está relacionada con las debilidades en la escritura del personaje y el guión. También intenta presentar la crítica de una manera más equilibrada, enfatizando la experiencia y los logros del actor.